Kagoj ni bai khobor mang, khobor mang mas malangliya. Tini thangmani bo tamo tini le thangkhe manani uansugwi tongmani Tahsildar ni soi simi twiphirnai. Tahsildar ni soi twlangkha, twlangwi process khairinai signature ri rikha. Hwnkhe emergency hinwi sainai. Aro Temasa DC tongo, bono rwdi hinwi saka. Hwnkhe bono aro thangwi rikha. Rimani pore khe bo tamwi sa, tala online khlai se online ni se copy twi riphu. Hwnkhe kuno wngo. Hwnkhe Temasa sir khe sao, oko, bono aro no online ni bagwi apply khaina bagwi approve nani sao. Hwnkhe bo le aro os wngya ang soi rwmaya ni sao. Thangwi si online ni approve khainai khe le karwi twi phaidi sao kagoj. Abo kuno wngkha khe borok swkang simi sai khe hima bwle mane khe nwng online apply khainai, online ni a je acknowledgement system abono twi phaidi hinwi sakhe nwng bwle hai rwmana. Hai se gura phera, gura phera wngkhe lang Temasa sir no saka chwng interview ni sini samani bo khe sao ta. Aboni bagwi no bini soi simi nakholo wngkha mwng. Tak o sir la ani sila kotor bwle, bo se sao wngkhe lang tei tam khai sinai ni sao. Bini kok bo thik no, bo se kotor hwnkhe ba, hwnkhe bo khe sao ta bo kisa aboni knowledge kisa phaiya ko norok hinwi sao ta. Khe tei tam khai sinai mane kuno bejal sailab khe khana hearing tongphu, khana datari phungai khe phaidi sao, hwnkhe khana phungai phainai bini aro hearing khainai, nawi nai khana mano mano try khainai. Update one, lengkha pura mai.